Jumpa lagi dengan channel Pak Guru Heri Supriyanto. Kali ini saya akan membahas tutorial memperbaiki keran air yang rusak. Jadi keran air ini ketika terpasang pada pipa saluran air, airnya merembes, netes secara terus-menerus. Nah, di sini saya akan menyampaikan bagaimana cara memperbaiki keran air yang bocor ini. Ini keran air merek Honda. Kalau harga barunya ini sekitar Rp50.000. Oke guys, jangan kemana-mana, ikuti video ini sampai selesai. Kita persiapkan peralatan yang dibutuhkan guys. Yang pertama, obeng. Membutuhkan obeng main atau obeng plus. Kemudian membutuhkan sebuah kunci ring dengan ukuran 28. Karena keran air ini kunci untuk membuka dan mengencangkan keran berukuran 28 mm. Kemudian ada tang seperti ini guys. Kemudian ada tang kecil nanti untuk membantu melepas bagian dalam dari keran air ini. Sekarang kita mulai dengan membuka bagian dalam dengan cara keran ini kita pasang di sebuah ragum. Nah, sekarang keran ini akan kita pasang di sebuah ragum, yang mana fungsinya ragum itu untuk menjepit agar bagian ini bisa kita buka. Kita saksikan guys. Ya, kita sekarang buka dulu untuk bagian handle-nya dengan menggunakan obeng bagian atas ini. Nah, bisa guys, ini murnya cukup kecil. Kita buka. Nah, ini bisa kita cabut. Ini handle kerannya. Kemudian berikutnya kita buka bagian ini. Ini terdiri dari dua bagian utama, yang mana nanti setelah bagian utama ini terbuka, kita bisa melihat ada klep yang ada di dalamnya. Oke, sekarang kita akan melepas setengah bagian dari keran ini menggunakan kunci ring berukuran 28 mili. Ini kita kencangkan. Nah, setelah itu kita buka. Cukup keras guys, pelan-pelan. Nah, terus seperti ini. Ini sudah mulai berputar, tinggal menunggu sampai kita lepas. Nah, ini sudah mulai ringan. Kita lepas guys. Nah, ini sudah ringan. Nah, bisa kita putar dengan tangan, sudah ringan. Nah, hasilnya seperti ini guys. Di sini terlihat ini ada plastik
yang fungsinya sebagai klep untuk mencegah kebocoran. Kemudian ini setengah bagian yang separuhnya, kita lihat guys, di dalam sini ini ada pinball yang fungsinya untuk menutup dan membuka air yang akan mengalir. Nah, seperti ini fungsinya guys. Nanti kita akan membongkar ini, kita bersihkan, dan kita akan merapatkan lagi plastiknya. Nanti kita lapisi dengan plastik juga agar lebih rapat. Oke guys, lanjut ke pembukaan bagian dalam. Kita lanjutkan untuk membuka bagian dalam dari keran air ini. Kita gunakan sebuah tang. Tangnya seperti ini guys. Coba kita buka bagian klep. Nah, seperti ini guys. Nih hasilnya. Kemudian yang bagian dalam yang kedua ini, di sini ada pinball. Pinball ini bisa kita ambil. Di sini ada alur yang mengunci, kita bisa mencopotnya. Nah, seperti ini sudah terlepas. Ini namanya pinball. Kemudian kita keluarkan bagian yang mengaitkan pinball. Nah, kita ambil. Nah, ini guys, seperti ini. Kemudian kita ambil bagian dalam. Di situ ada klep yang satunya, ada dua klep. Nah, seperti ini guys. Ini klep yang kedua. Inilah yang membuat air bisa menetes pada keran sekalipun keran itu sudah ditutup. Artinya kedua klep ini sudah tidak rapat lagi. Yang perlu kita lakukan nanti kita tambahkan ada pelapis berupa plastik. Kita lekatkan di sini. Sekarang kita coba untuk memasang kembali seperti semula. Kita masukkan kembali guys. Nah, seperti ini. Jadi seperti ini guys. Setelah ini terpasang dengan baik, kita lanjutkan memasang bol ini. Kita masukkan seperti posisi yang tadi guys. Sebelumnya penguncinya dulu yang kita masukkan. Kita jepit pakai tang seperti ini. Kita masukkan ke lubang. Nah, sampai terlihat seperti ini. Kemudian baru bol ini kita masukkan sesuai dengan alur lubang yang ada. Ini adalah alurnya.
kita masukkan perlahan-lahan. Nah, biar memasukkannya mudah, ini sambil kita putar-putar. Nah, begini. Nah, ini handballnya akan berfungsi seperti ini. Nah, gitu. Ini membuka dan menutup aliran air. Kemudian setelah itu kita masukkan klep ini di bagian yang satunya seperti ini, guys. Ini tadi sudah saya bersihkan. Nah, ya, seperti ini kita tekan biar rapat. Oke, sudah masuk dengan sempurna. Kemudian tinggal kita satukan kembali seperti ini. Ini tinggal kita masukkan, sudah ada ulirnya. Tinggal kita putar. Cuma nanti untuk pengencangan yang terakhir kita gunakan kunci ring berukuran 28 mm. Seperti ini, guys. Kemudian kita pasang juga. Ini adalah handle pemutar. Nah, seperti ini, guys. Kemudian kita pasang kembali. Ini ada skrup atau baut namanya. Memasangnya menggunakan obeng minus. Oke, sudah kenceng. Nah, nanti ini tinggal kita pasang di saluran air. Kita buktikan apakah nanti sudah tidak bocor lagi atau sudah berhasil. Kita lanjutkan, guys. Oke, sekarang kita akan membuktikan apakah keran air ini setelah kita pasang apakah masih bocor atau sudah kembali normal. Kita pasang, guys. Oke, pemasangannya sudah kita lakukan, tinggal kita tes. Sebelum dites, ini saya akan mengisi air dulu di penampungan air. Setelah air terisi, nanti baru kita tes. Oke, ini air sudah mengalir ke penampungan air dan kita akan mencoba apakah keran ini bisa berfungsi normal atau tidak. Akan saya coba membuka, guys. Nah, ini sudah terbuka dan saya tutup lagi. Bisa dilihat, guys, keran ini cukup rapat dan tidak bocor. Silakan bagi guys yang memiliki keran yang rusak bisa diperbaiki sesuai dengan tutorial yang sudah saya buat. Terima kasih, selamat siang dan sampai jumpa. Dadah.